Iti karita gundaway mga ka-JCQ ket adda nga mismo dito barangay 32A Lapas, Lawag City. Kalpasan nga idilaay nga kalman mga ka-JCQ ket adda dagiti sumagmamano nga agresidente iti karito nga lugar iti nag-live ditoy ayantay tatta nga irekreklamo da iti daytoy mararamid nga dike iti karito nga lugar gagayem ken kabsat asigon kanyada ket basit iti semento na dagitoy nga mararamid iti dike gagayem ken kabsat ngem iti pakpakauna nga panikisarsarita tayo ken ni Apo Kapitan Johnny Duldulaw iti nadakamat barangay mga JCQ ket itay laing mo na nagundaway ket nagturong dagiti pan nakabagiti kontraktor na iti karayto nga proyekto iti karayto nga lugar gagayem kerabsat kalpasan nga dagiti nagi-live nga agresidente ditoy ket imay da kinita ken in promise da kano mga ka-JCQ nga aramiden da iti daytoy pagasaysayatan na tapno ti kasta ket haan nga agbalin nga maperperdi or masayang dagiti na ikapet karaytoy nga lugar gagayem ken kabsat iti karita gundaway intay man makiyasar sarita ken ni Apo punong barangay Johnny Duldulaw no anya iti kasla nga napagsaritaan da iti nagbaetan ti barangay iti biyang ti DPWH ken iti karaytoy kontraktor iti karaytoy nga proyekto iti barangay 32A Lapas, Lawag City mga ka-JC. Tan na imbag nga oras mo idi kalman ket ada dayti nag-viral nga video dagitay lumugar iti barangay 32A nga kunada nga daytoy kanumadama nga dike nga mararamid itoy paset ti barangay 32A Apo ket kunada nga maipagarup nga basit iti semento nga naipakat. So karita gundaway Apo Kapitan kumusta met iti kaslang panakakita daytoy Apo? Naimbag nga aldaw tayo kakabsat. Kinakpesyon na dati dike, di kalman. Adda na damag ko nga ng video dati dike. Opo. Kaya ti kunana narukup ti kuana panakasemento na ta nakapoy. Nakapoy ti panakasemento na ket imbaga na ijay nga Apo sayang ti kurkwarta ti gobyerno no kasto ti panaka aramid ti project. Wen Apo. Mayat kahit ko pa yung maamuan ti kadwan kunana no kumabali masigod daytoy kunana ket na kayo nga Apo kontratista kita inyo man daytoy numayat kunana siya in linukub-likub na dito nakita tayo. Yes po. Ket sulaing DJ share inaramid na itatay bigat Wen Apo. nakitak dati video nga ako talaga nga ako nasapak yung may dito. Wen Apo. Gaputa isulat pampanunod girabita nakita kon makta nasapat ay bigat. May ko ganit kita. Ti ko na nga minsan jay marmarban dati agreba di jay ko makurukor kunana. May ko kinita humid na kurukor. Di tila yung nakitak di kita agbiri-biri nga ko ken adda dati abot-abot na idi. Wen Apo. Kita tayen te umalal daw umaymit da kwan da po DE. Ket kan ni project engineer ni Apo Lianyo. Yes po. Pinayaban na dagiti kwa dagiti nagreklamo. Yes po. Siya ti kunada kuna ni Apo DE anya ibagayo no anat parikotyo kunana. So imbagada dagiti agdan tay pagagdanan mi mapan sumalog mapan agkalap. Wen sir. Kastape dati no kumalama balin dati panaka dati balbalyan da kuma dati panagrekado da iti semento kintinarat. Sige kunada inaklon da sigod no dati daw yu sige kunada. Amin nga dati na ibagbagay yung ti video. Wen bagbagada DJ kwa imbagada amin ti reklamo da. Yes po. Namnamain nyo matungpal dayta kunana. Sinigod da sigod sir. Kan nagyamyaman da kitay nang i-video ken nagreklamo. Agyaman kami po engineer. Ngamin
buy amilat tayo nga kasto nga minti mapaspasamakin madi. Okay. So very concerned da kadagitay panaki-implement dagiti nga proyekto apo. Wewen sir. Okay. Aming imbagada, okay. O marukod ti semento kindarat. Kaya ada pa pagmixan da nga kwantam no makita jay kina ado na jay semento. Okay. Yes po. So okay, no data ti kayo aramiden tayo data ko nan. Okay po. So adagitoy kalugaram apo kapitan nalawlawagan DJ Marag sa kanda itatay. Napanda pa kilit-kita kinuyog da ni DA napanda kilit-kita kasi kad po may anyo. Okay, may daamin. Okay. Inokay da. Yes po. So apo kapitan no adapay kalikago mo nga ipadanon kadagitay kalugaran tayo kang runaan dati parang bantay data makita tayo nga very concerned that dakay nga rod iti mabenepisyaran iti karayto nga proyekto apo. So apelam ken mensahem kada kuada apo kapitan. Yamanak da kayo nga kabaranggayak nga nakakita ti pagsayatan dati issue protection tayo. Ta amo yung isakit ti mismo nga barangay tayo. Yamanak unay kada kayo. Amuyot inaramidyo. Ket ipatpatuloy yung kadeta panang isakit yung iti kabarangayan tayo. Tapnon dati barangay tayo ket agprogreso.